Bunca çaban. Selçuklu'yu sırtından hançerleyeceğiz. Benden ancak bir karış toprak almaya yeter Kutulmuş Bey. Kızımla evlenmene izin vereceğim. Bana iyi değil. Vurun küffara! Görkemli zaferler, öfkesi kılıcından keskin olanlarındır. Burayı terk et. Gayrı bu toprak benim. Destek vuracağım. Sakın ola karşında kim var unutma. Akraba olacağız Alparslan Bey. Ben Flora Hatun ile evleneceğim. Münasiptir. Aklını başına al. Ülküsü için nefes alacağım. Süleyman! Buyruğuyla menzile koşacağım. Ne evlilik ne de sulh olacak. Gayrı benim. Yeter! Yetmez! Senin asıl öfken, asıl derdin. Benim asıl derdim neymiş? Huzurunuzda söylesin. Nikaha gitmeyip kardeşini böylesi bir günde yalnız mı bırakacaksın? Kont Leon. Alexander,